Kambing, kalau dari pasar kan biasanya dibawa pulang gitu kan. Itu kebanyakan pilek, infeksi pernapasan tuh. Nah, ada yang juga batuk, pelean matanya sakit mata ya? Sakit mata gitu. Terus biasanya menggunakan ini. Oh, disuntik ya? Ini disuntik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Indra Palupi Channel. Kali ini saya akan buatkan sebuah video permintaan teman-teman ya. Di sini akan saya tunjukkan obat-obatan yang dibutuhkan untuk stamina apabila kambing baru pulang dari bepergian jauh. Baru datang dari bepergian jauh, atau kambing baru yang ada di kandang kita. Nah, ini teman-teman. Nah, ini dia obatnya. Jadi kita bahas satu persatu teman-teman ya. Tisinol ini ya, tisinol ini pemulih stamina apabila kambing datang ke rumah kita, ada kambing baru yang kita beli dari pasar. Sebelum mapan, kambing itu mapan biasanya mengalami lemah ya, stamina lemah, maka dikasih diinjek ini teman-teman, disuntik ini bisa dicampur dengan Fat Oxy ya, Fat Oxy LA. Nah, ini sendiri ini injeksi antibiotik teman-teman ya, seperti ini teman-teman. Nah, ya. Nah, cara pemakaiannya nanti ada di petunjuk di kardusnya ya. Ini keren ini teman. Fat Oxy LA ini biasanya banyak yang menggunakan itu rata-rata pemain-pemain kambing pedagang. Jadi kalau pulang dari pasar atau baru dapat beli dari jauh sampai di tempat kita disuntik tisinol atau Fat Oxy ini teman-teman. Mas Alik, sebenarnya penggunaan obat ini biasanya untuk apa Mas Alik? Kalau biasanya itu ya belantik kambing itu biasanya itu kambing. Kalau dari pasar kan biasanya dibawa pulang gitu kan. Itu kebanyakan pilek, infeksi pernapasan tuh. Ada yang juga batuk, pelean matanya sakit mata ya? Sakit mata gitu. Terus biasanya menggunakan ini. Oh, disuntik ya? Ini disuntik. Ini buat pernapasan. Tisinol. Ini gitu. Ini ya. Kalau ini macam-macam ini. Macam-macam. Ini antibiotik masalahnya. Antibiotik. Ini bisa kemana-mana yang ini. Ada yang gini. Sering saya tanya, beli apa tisinol sama LA gitu kan? Caranya gimana? Saya main oplos. Oh, gitu dioplos ya. Gimana? Dioplos lebih bagus kata dia kan. Ada juga yang nggak berani sih. Kata pengguna. Jadi ini sama itu dioplos. Gitu. Suntik 3 mili, 4 mili gitu. Ini rata-rata penggunaan ya. Apa setelah pulang dari pasar atau dari beli tempat orang gitu ya, masuk kandang kita ya. Iya, karena kambing dari pasar itu kebanyakan kan ditali nih, tarik-tarik. Jadi ininya urat ininya itu loh. Jadi nyampe rumah ya kebanyakan ya kurang sehat, makannya juga kurang, gitu kan. Nafsu makannya kurang, ya, namanya ditarik-tarik. Kalau ini sendiri obat apa nih Mas Alik? Ini flu kisit ini, ya. Flu kisit ini. Cacing. Obat cacing? Ya. Oh, ini obat cacing. Ini penting nih. Ini penting obat cacing ini. Obat cacing ini biasanya dibutuhkan berapa bulan sekali Mas ya? Sebenarnya kasih 1 bulan sekali malah bagus. Malah bagus ya. Karena kadang kan kita kambing kelihatan sehat belum tentu sehat tuh, Pak. Iya. Makanya kurang. Biasanya kambing juga lagi sakit cacingan gitu. Oke. Kita pakai ini. Apa tadi mereknya? Nah, ini dia. Ini guys. Ini. Nah, ini ya mereknya ya. Kalau untuk harga sendiri berapa sih? Harganya berapa Bu sekarang Bu? 55.000. 55.000. Ini askarin sama nih 100 mil.
Ini askarin. Ini askarin. Ada yang memakai askarin juga nih. Obat cacing juga ya? Obat cacing. Obat cacing. Buat sapi, kambing sama. Kambing. Cuman orang-orang sering pakai buat sapi. Sapi kerbau. Tokonya alamat lengkap di mana nih, Cak? Alamat lengkapnya di Pasar Sadar Sriwijaya, Kecamatan Bandar Subawono, Lampung Timur. Pas berhadapan dengan pasar kambing. Pas di depan pasar kambing. Jadi enak kalau mau mantau-mantau kambing, ya sekalian duduk-duduk ngopi di sini. Itu, bisa. Lihat-lihat, lihat di sini. Colik Kicau kalau di Facebook. Colik Kicau. Facebooknya Colik Kicau. Oh, sama saja. Colik Kicau. Wah, itu dia. Jadi teman-teman seperti itu untuk untuk obat-obatan ya. Bisa askari, bisa tisinol, ini sama obat cacingnya untuk sama dengan flukisid ini ya, dengan askari ini. Sama. Flukisid ini sama askari. Dengan askari. Nih, askari ini sama. Cuma kalau ini lebih mahal ya. Iya. Mungkin mutunya juga hampir sama sih ya. Sama. Gitu. Oke. Ini dah. Nah, itu apa itu? Wormectin. Wormectin ini obat gatal, obat gatal. Nah, Wormectin sendiri ini disuntikkan ya, Mas ya? Iya. Saya? Ini lumayan ampuh ini. Saya pakai itu saya. Nah, saya juga udah membuktikan gitu. Kambing parah, nyampe tebel gitu kan. Iya. Kulitnya. Saya suntik 3 kali nih. Untuk 2 mili ya? 2,5 mili. 2,5 mili ya? Seminggu sekali. Rontok. Alhamdulillah selesai semua. Gatal-gatal itu termasuk gudik, Cak ya? Sama gudik atau bahasa peternaknya skabies. Oh gitu ya? Iya, skabies. Gatal-gatal. Nah, itu dia. Wormectin. Nah, ini dia, Wormectin. Guys, ini untuk gudik. Enak kan? Lengkap, guys. Di toko Colik Kicau. Ini lengkap, teman-teman. Nomor HP. Nah, nomor apa boleh? Oke, nomor HP-nya 0823 7482 1318. Silahkan pesan keperluan untuk kambing, burung, perlengkapan peternakan di sini lengkap, Mas ya. Nah, itu ada yang butuh kandang, bahkan burungnya kita jual. Ini kita jual semua ini, teman-teman. Ini kita jual. Burung di belakang di rumah banyak. Nah, ini kita jual, teman-teman. Ini kita jual semua ini, ya. Kita jual. Dari yang harga termurah berapa, Cak Colik? Termurah 800 ya. Dari harga 800 sampai yang puluhan juta, teman-teman, karena beliau adalah penangkar sekaligus pemain Kicau Mania. Nah, itu dia, Cak Colik. Itu teman-teman ya. Jadi silahkan hubungi nomor beliau tadi. Apa kalian ingin belanja atau kebutuhan yang lain? Nah, itu teman-teman. Buahnya. Jadi kalau kalian ingin tanya-tanya atau mau belanja, order ya, keperluan peternakan, silahkan hubungi beliau. Siapa tahu nanti Cak Colik bisa melayani online ya. Buat kalian, bila di tempat kalian nggak ada obat-obatan, nanti kalian bisa order di tempat beliau, gitu teman-teman. Itu teman-teman ya. Oke, terima kasih teman-teman. Kalian yang belum subscribe silahkan subscribe ya. Tekan tombol loncengnya 2 kali, Cak ya, agar setiap saya upload teman-teman bisa menikmati gitu. Cak Colik, kesan-kesan dengan channel ini seperti apa, Cak Colik? Kesannya gimana ya? Kalau ngomongin kesan, yang jelas channel Indra Palu itu bagus gitu. Gitu ya. Banyak orang yang menyampaikan omongan yang saya itu channelnya bagus. Yeah. Sangat bermanfaat. Oke. Semoga kedepannya Indra Palu Channel bisa mereview khusus peternakan di Lampung, Cak Colik. Terima kasih ya atas ini bincang-bincangnya. Selalu kunjungi. Oke. Channelnya. Indra Palu ya. Oh, tepat. Guys, itu dulu informasinya. Saya Ari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.